Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jocelyn, a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Makunak a nasubokak iti kasta unay, ngem nagpaabakak gapu met laeng iti kinalupoyko. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jocelyn ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, mabalin kadi nga igatangta iti appliances daytoy inintregam a sueldom? Mabalin latta met, baket. Basta adda itinnagta iti bangko. Tapno addanto guyodenta no adda man emergency. Wen, lakay. Adda amin nakitak a kabarbaro a modelo ti washing machine. Ket isu koma ti kayatko a gatangen. Wen a. Ket no okay laeng kenka, itedkon kada nanang toy sigud a washing machine tayo. Wen, okay laeng kaniak. Tapno adda nga agpaysusarenda met idiay. Tapno saan a marigatan nga aglablaba. Wen ngarud. Ket agyamanak a, gapu ta ammom a panunoten da nanang. Agasawatan. Isu a napateg metten kaniak dagiti napapateg kenka. Ay na, nagasatka talaga iti asawam, anakko. Gapu ta nakaan-anos. Wen ngarud, nanang. Imbag a ta isu ti nakiasawaak. Isu nga agsingsingpetka, anakko. Tapno saan nga agparikut ti asawam. Subadam met ti kinasayaatna kenka. Wen, nanang. Ay, wen gayam. Imbag man ta simmurot kadakayo ni adingko. Tapno adda mangbunag ditoy maysa a washing machine. Nay, ania ngay ti usarenyo no alaenmi dayta washing machine-yo, anakko? Adda kaal-alami, nanang. Isu a kuna ti asawak nga alaenyo kanon dayta maysa, tapno saankayo a marigatan nga aglaba. Ay na, agyamanak unay, anakko. Talaga a nasayaat ti panagpuspusoyo nga agasawa. Awanen ti sabali pay a pagpiliak no di ti mangitulok nga uray putdendan ti saka ti asawak. Nakakaasi ti napagteng ti kabsatko, ipag. Ngem pagyamanantayo, gapu ta sibibiag pay laeng. Wen met ketdi a, ipag, ngem nagkas-ang. No ammok la koma a kastoy gayam ti mapagtengna, uray dinan pinatuloy ti panagbiahena iti daydiay nga aldaw. Ania ngarud ngay? Ditay mapakpakadaan ti aksidente. Ala, husto daytan a panagsangsangitmo, ipag. Patibkerem ti pakinakemmo tapno saan a manayonan ti parikutyo. Ipag. Panunotem laengen a pannubok kadakayo daytoy. Nasakit nga agpayso nga aklonen. Gapu ta baldadon ti asawam. Ngem kastay nakunakon, pagyamanantayo latta. Gapu ta nalasatanna ti pannakaaksidentena. Wen, ipag, ket agyamanak unay kadagiti tulongyo kadakami. Gapu ta diak kabaelan daytoy no agmaymaysaak laeng. An-anusam koma ti kabsatko, ipag. Sigun iti doktor, mabayag pay ti panag-recover-na. Ultimo met ngamin panagsaona, ket naapektaranen. Wen, ipag, aywanak ni Dencio, gapu ta patpatgek unay ti asawak. Anian ti langa ti asawam, anakko? Nakakaasi. Wen ngarud, nanang. Nalaus ti pannakadunor dagiti dua a sakana gapu iti pannakaaksidentena. Isu a kapilitan a pinutedda. Ngem uray no kasta, mangnamnamaak a maisublinto met laeng ti limpio a panagsaona. Wen ngarud, anakko. Ta saan a bali koma a naka-wheelchair. Basta maawatan ti panagsaona, Tapno maawatan koma no ania ti kayatna nga ibaga. Wen ngarud, Nanang. Ala, agan-anuska, anakko. Aywanam a naimbag ti asawam. Ipariknam ti panagayatmo kenkuana. Saan a bale, ta addakami met, kasta met dagiti kakabsatna a katulongam. Wen, Nanang, ngem kiddawek koma a no mabalin, uray ditoykayon balay nga umian, tapno adda met kaduami. Ay, ket wen a, anakko, awan parikut iti dayta. Agyamanak, Nanang. Nanang, adda ibagbaga ni Tatang, ngem diak maawatan. Ay, sige, anakko, ta mapanko kitaen. Mabiit laeng, Nanang, a. Mapanko pay kitaen ti asawak. Amangan no adda masapulna. Sige laeng, anakko. Ne, kasla sabali ti panagkitkitam kaniak a, Hector. Ammom, Jocelyn, nakapimpintaska latta. Kasla saanka a naganak. Ania? Pudno ti ibagbagak, Jocelyn. Patiennak koma. Agtalnaka man. Addan asawak. Isu a dinakon pagdadaelan iti panawen. Dagiti babbalasang ketdi dita ti mapanmo kitaen. Kasanon, no nakayawanak iti kinapintasmo? Ania? Dayta ti pudno. Ay, ditaka man laengen. Mangrugika manen a kunak. Sige. Agan-anatka, Jocelyn. Agyamanak. Nagtaer ni Hector. Kasla, ay, sabali metten ti panagpitik ti pusok no kasdiay a kasarsaritanak. Saan a mabalin dayta a marikriknak. Addan asawak nga agkasapulan kaniak. Papanam kadi manen, anakko? Adda laeng kasinnarakko a gayyemko, Nanang. Ania? Ngem dimo pay pinakan ti asawam? Dakayo man pay laeng ti mangpakan kenkuana, Nanang. Anusanyo pay laeng a. Ha? Wen, saan a bale, ta maipapan iti negosio ti papanak. Bareng agballigi. Agpudnoka man, Jocelyn. Ni, ania koma ti pudnok, Nanang? Pudno kadi a gayyemmo ti kasinnarakmo? Wenno? Nanang, patiendak koma. Babai ti kasinnarakko, ket napateg a banag ti pagsaritaanmi. Ay, ala, wenen. Inka ngaruden. Ngem agawidka a dagus, a? Wen, Nanang. Agdennata ngaminen, Jocelyn. Apay nga an-anusam pay laeng ti baldado nga asawam? Hector. Dika kadi mauma a mangay-aywan kenkuana? Kinapudnona, maum-umaakon. Ngem awan met ti mabalinko, gapu ta asawak ni Dencio. Ngem dimon ay-ayaten, saan kadi? Wen, gapu ta sika itan ti ay-ayatek, Hector. No kasta ngarud, umannugotkan iti ibagbagak. Ngem saan pay nga ita, a. Agbirokta pay iti nasayaat a gundaway. Okay. Ngem, kasano ngatan ti anakko? Awan parikut. Di itugotmo. Siguradoka? Wen. Akurayka. Malagipko gayam. Kasla naibaga ni Nana nga agawid pay laeng inton umay a lawas. Nasayaat no kasta, Jocelyn. Gundawaymon dayta a pumanaw idiay balayyo. Sige. Awagankanto inton ipatungpaltan ti planota. Agawaam met a ti mangan, Dencio. Dika agbayagbayag. Agngangaka ngaminen a. Pasensiakan, baket. Marigatanak nga agtilmon. Darasem ketdi. Apay ngamin aya a dika pay la natuloyan? Padagsenka laeng kaniak, buisitka ketdi. Baket. Oh! Apay nga agsangitka? Pakpakanenka la ngaruden, agsangitka pay laeng. Uy, nagmalasak la ketdin a nakiasawa kenka. Aywananka met la gayam. Diak impagarup a kasta gayam ti tratom iti asawam, ipag. Ha? Ipag Daisy. Isu met la gayam a kasla kayatko manen ti umay ditoy balayyo, nga uray immayak ditoy idi kalman. Ta nagparikna kaniak nga adda sabali a mapaspasamak. Ipag. Diak ninamnama a kastoy ti ar-aramidem iti kabsatko. Imbagam koma a dagus tapno inyawidmi laengen. Awan asim iti kabsatko. Ni, nagasat pay ketdi, a. Gapu ta uray awanen panagayatko kenkuana, as-asikasuek latta. Ilutuak latta iti kanenna. Ania pay ti birokenyo ngay? Natangsitka pay laeng nga agsao? Tangay balay ti kabsatko daytoy paggigiananyo. Pumanawkan ditoy. No kasta met laeng nga awanen panagayatmo iti asawam. Ket wen a, dayta la gayam. Nabayagen dayta nga inur-urayko. Bastoska met gayam. Nasayaatkami kenka. Ngem daytoy ti isubadmo kadakami? Husto dayta. Dikay agapaen. Pasensiakan, Manong. Ngem talaga a diak malapdan ti bagik nga agsao. Gapu iti naalas nga aramid toy asawam. Panawankan, Dencio. Ta ti kabsatmo met laengen a mismo ti nangibaga. Saan, baket. Pangaasi. Dikan kayat. Dikan ay-ayaten. Isu a palubosannakon. Apay, ania ti mapaspasamak kenka? Apay a pinanawam ti asawam? Naumaakon kenkuana, Nanang. Husto metten a ti mano a bulan a panangtartaripatok kenkuana. Ay, unayka metten, anakko. Saan nga agpatingga ti responsibilidadmo kenkuana. Laglagipem, asawam daydiay. Wen, ngem awan metten pakairanudan kenkuana. Saanen a makatrabaho. Apay, basolna no saanen a makatrabaho? Apay, ti kadi laeng kuartana ti kinayatmo? Saan met ketdi a. No kasta ngarud, agsublika iti balayyo iti asawam. Dika agar-aramid iti pakaibabainam ken pakabasolam. Diak kayat. Diakon ay-ayaten ni Dencio. Ni Hector ti ay-ayatek, ket makidennaakon kenkuana. Saan a mabalin! Apay, dimo ammo a basol ti makikamalala? Saan a bale, ta adda met rasonko no apay a nagayatak iti sabali, Nanang. Ala, aramidem amin a kaykayatmo no dika paisuro. Ngem dinakto pabpabasolen no dumteng ti panawen nga apitem ti bunga ti aramidmo. Buisit ti kastoy! Ha! Awan pay naidasar a makan! Awan ngaruden igatangko iti bagas, Hector. Isu nga inur-urayka. Ania? Inur-uraynak pay laeng? Wen a, ta dumawatak koma iti paggatangko. Woo! Buisit ketdi! Agsublikan iti asawam, ta agsinatan! Ha? Nangngegmo ti imbagak? Agsublikan iti asawam. Isu nga ita met laeng, alam amin a gargaretyo iti anakmo, ta pumanawkayon, tapno awan metten pakpakanak! Awanankay ti bain. Kalpasan a pinanawak ti asawak gapu kenka, papanawennakami metten. Ayupka! Gapu ta impagarupko no adu ti kuartam. Ngem awan met gayam. Kunak no makatulongka kaniak, tapno lumag-an met bassit ti panagbiagko. Ngem saan met gayam, ta papakpakankayo laeng kaniak iti anakmo. Unaykan, nagsakit metten dayta a panagsasaom. Ay, awanen ti adu pay a sao! No imbagak a pumanawkayo, pumanawkayo! Ikkankayo iti 30 minutos nga agrubbuat. Ha! Alaenyo amin a gargaretyo. Ket inton makasubliak, nakapanawkayo metten! Nanang, apay nga agim-impakeka metten? Darasem ketdi, anakko. Agsukatkan ta pumanawtan ditoy. Tapno dinata madanonan ni uncle-mo a Hector. Ha? Apay ngay a kastoyta metten, Nanang? Agakar-akarta metten iti pagyanan. Saanta payen a makan ti kayatta a kanen. Saan a kasla idi addatayo iti balaytayo. Ha? Apay ngamin a pinanawantayo ni Tatang, Nanang? Kaasi met ni Tatang, agsangsangit idi pimmanawta. Kasdiay pay ngarud ti kasasaadna. Diosko, pakawanennak koma iti inaramidko iti asawak. Ala, inka ketdin agsukat, anakko, ta agsublitan idiay balaytayo. Nanang. Jocelyn, anakko. Nanang, pinapanawnakami ni Hector. Ania? Agbabbabawiak iti inaramidko, Nanang. Kalbario ti nagbalin a biagko iti sidong ni Hector. Isu a pimmanawkamin iti anakko. Ay, daytan ti ibagbagak kenka idi, anakko. Ngem pulos met a dinak dinengdengngeg. Inaramidmo latta ti kaykayatmo. Nanang, mabalinkami pay ngata nga agsubli iti asawak? Diak ammo. Ngem para kaniak, kababain ti inaramidmo. Ania pay ngay ti rupam nga iparangmo kenkuana? Ay, dika ngamin maawatan, anakko. Nakaan-anos ti asawam. Ngem apay nga insukatmo gapu laeng iti kasasaadna, imbes koma nga inay-aywanam? Aklonek, Nanang. Dakkel a biddutko ti inaramidko. Ngem masapul a papuskolek ti rupak nga agparang kenkuana. Gapu ta kayatko ti dumawat iti pammakawan. Ha? Jocelyn? Ipag, mabalin kadi ti sumrek? Ania ti ar-aramidem ditoy? Apay nga immayka pay laeng? Umayak dumawat iti pammakawanyo. Ken kayatko koma a kasarita ti asawak. Ala, tapno dimo met kuna, sumrekka ta kasaritam ti kabsatko. Ngem dina kayat a sawen a napakawankan iti inaramidmo. Ha? Kaguraka pay laeng, Jocelyn. Gapu ta saanka a napudno iti asawam. Mangliliputka. Sige, Ipag. Nakasaganaak a dumngeg iti amin nga ibagam. Ammok, dakkel ti nagbiddutak. Adu la amin dayta a dramam. Ala, sumrekka ketdi, ta kasaom ti kabsatko. Dencio, asawak, adtoyak tapno umayak dumawat iti pammakawanmo. Jocelyn. Ha? Nasayaatan ti panagsaom. Agyamanak, ta in-inut a nakarecover-ka met laeng. Wen, nakarecoverak gapu iti tulong dagiti kakabsatko ken ti mismo nga inam. Ha? Ammom kadi nga uray pinanawannak, kanayondak a sarungkaran dagiti kapamiliam. Isuda ti nakariknaak iti pudpudno a panagayat ken panangipateg ti pudno a pamilia. Diak ngarud impagarup a kabaelannak gayam a panawan iti tiempo a kasapulanka. Dencio, pakawanennak koma. Nasulisogak laeng, isu a naaramidko ti kasdiay. Dika agdanag. Napakawankan. Ngem ladingitak, ta napukawen ti panagayatko kenka. Gapu ta dinak kabaelan a tulongan iti tiempo ti rigat. Isu a pasensiakan. Dimo namnamaen nga agsinnublianta pay. Ania? Saan a bale. Nabaelak met idi awanka. Isu a patiek a kabaelak ita nga uray agsinata. Isu a mabalinmo ti pumanaw. Dencio, pangaasim, dinak koma papanawen. Awan met laeng serserbina nga agdennata no awanen ti ayat a mariknam kaniak. Isu a pangaasim, pumanawkan. Sige. Pumanawakon. Diakon ipilit ti bagik kenka. Ket sapay la koma ta dumtengto ti aldaw a mapakawannak met laeng, Dencio. Nadagsen ti riknak a nangpanaw iti agamak iti daydi a gundaway, Mr. Lonely. Ngem awanen ti naaramidak gapu ta dinakon kayat ti asawak. Ita, dakelen ti anakmi. Sarsarungkarannak laeng gapu ta idiay balay ti amana ti paggigiananna. Diak met ketdi ida mapabasol, gapu ta siak a mismo ti nangdadael iti pamiliak. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Jocelyn. Jocelyn, pagayamko, nasayaat met ta nakaamiriskan iti nagbiddutam. Tay kunada ngaruden, ti agasawa, rumbeng nga agtinnulong iti tiempo ti rigat ken nam-ay. Ala, sapay la koma ta dumtengto ti aldaw a maurnosto met laeng ti pamiliayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jocelyn a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.